Aliu Piu Tingwang tudi jiu thonkiu-e. Paniaboga Liangmai Christian Fellowship Delhi ga bambo pastors, sigasuna haibo gu program gu committee maidung kang, khatdi church gu fellowship gu member mathiutu chunwibo thonkiubo si chiujiu pao pakhai-e. Liangmai na pabam katam tamna sunu bammai aruangga chalad keng khat nia tadi dinsi raleng pawan pajat kasabo pikhaibo chiubo si pamalan thiu makjiu thonkiu-e chiubo si dintao khai-e. Psalmist niu raobo Psalm number 133 ga, Tingwang nahmaidung kangniu chunchamjiu lungbambo si dejiukha wilo chiu dinne. Thainai Liangmai nahdung kang state katam tam gasuna, Manipur, Nagaland, Assam, sigasuna India lungga state katam tam gasuna wanglujiu kumbo gu program haisi rangkhai lujiu, sibo mai, sibo mai chiujiu khansuan makjiu, mathiutu haiga jung arong khai bibo leng jeng gasuna, naliutu thonkiu-e, chunwi-e chiubo sidi program committee khatdi Liangmai Christian Fellowship tu kalan kalanjiu dinkhai. Preacher khangkhatniu dinne, "There is a time for everything under the sun," di dinne. Sikumjiu thainai aliugu Jubilee haisidi watheng makhaga loi misune. Aliu khatniu khattu chaka thiubambo sidi kui ki misune. Jubilee gu chiuwi sakwibo chiu sakjiu bambo sidi chiujiu loi ki misune. Khatniu khattu bam katam tamna sunu wang arong lujiu friendship haisidi aliu loi ki misune. Chiudi iniu dinkhai nibo khatsin delo saira, thainai Jubilee gu thoidam lu tao kalumai, Jubilee gu speakers maidung kang khugasuna, kawibo ladkeng lulujiu, i majaine chiujiu, chapkhai kalumai. Haisira wa katam tam hami bam tadi, sibo gu blessing haisira wa kamkam di ha lakge chiubo si dinkhai ni. Church gu ringtingga chunwi thubo occasion haisi delo saira Jubilee haisi khatle. Church gu ringtingga chunwibo si Jubilee khatle. Jubilee haisi delam sunu wanglo chiusi aliuniu si-e. Mai kasimai tu kam chiu dinne, "There is no Christmas if there is no mission of God." Tingwang gu mission chiubo si hai sira Christmas haisi harabo-e chiu dinne. And there is no church if there is no Christmas. Christmas chiubo sidi hai sira church sidi bam lakge chiu dinne. And there is no Jubilee if there is no God's mission. Tingwang gu mission haise hai sira thainai aliu Jubilee kam bambo sidi Jubilee ni dao lakge. Tingwang gu mission haise bambo jeng gasuna thainai aliu Jubilee kam tao bambo-e chiubo si i point number 1 ga dinkhai nibo sin dilo saira, aliu thainai Jubilee chingi lujiu aliu chunwijiu kam bamme. Sisi kumjiu mai jat katam maidung kangdi, pabam katam lam bam maidung kangdi, aliu kumjiu chunwibo gu Jubilee kam raleng jeng gasuna, let us do God's mission wherever we go. Aliu pabam katam tamga tadkhaijiu, lungkhaijiu bam matingga, tadkhaibo bam hinaga, aliu Tingwang gu mission haise kamkhe chiubo si i point number 1 ga dinkhai ni. Point number 2 gasuna, aliu pabam kata kadaoga bam katam tamga bam tadi, Tingwang tu akatjiu, Tingwang tu majangjiu lungkhe chiubo si i dinkhai ni-e. I samjiu dinne. Life without God is like a car without fuel. Karingtingga Tingwang jao makbo ringting haise car thao kahabo, gari thao kahabo kum. Gari thimaidung kaniu sibo nabo-e, gari ga gear oil bamme, engine oil bamme, tad raleng petrol ma diesel ma bamme. Gari haise thao hamibo tingga, gear oil ramma, engine oil ma, diesel ma, petrol ma hamibo tingga tad madiu dao lakge. Watheng makga sibo gari haise soi mirabo-e. Sikumjiu aliu chamaina ringting gadi, hiupuina jao makge sira, Tingwang tu akad makge sira, aliu ringting haise tad madiu si lakge. Watheng makhaga aliu ringting haise sa mirabo-e, ha mirabo-e chiusi dinkhai ni. Thainai keng maidung kang suicide kambo, paronna saibo, lung mahabo sidi kam jeng gasunlo. Paliu khuga fuel haise, Holy Spirit se habo jeng gasun haise padbo-e chiubo si i point number 2 ga chiujiu dinkhai ni. Pasum maga, aliu chiang riak, aliu lad haise agu identity ye. Sijeng gasuna, para thiujiu metro city ga bam maidung khangtu i kachu khai nibo khatsin delo saira, Aliu nahmaidung kang leng aliu ladlui si katikhai khe. Aliu chengja si aliu katikhai khe. Aliu kyga aliu English lad thiu dinmi, school ga tadlujiu English dinlan mi, Hindi dinlan mi. Aliu nahdung kang si Liang si tami rade. Aliu saimi pesara, aliu nah haise Liang lad si tami rabo-e, aliu lad si tami rabo-e. Kadihpiriga thainai waksi maidung kang dinne, chalad riam mine, chalad riam wang kine chiubo si. Aliu gu next generation ga, aliu nahmaidung kang khangjiu leader silam matingga, Liang lad di phasi tami sune chiujiu i lukhai. Sijeng gasuniu, aliu pabam katang kadaoga lungbam tadi, aliu lad haise, aliu chengja haise, mangai makjiu, aliu tana maidung kang leng di, aliu kati muijiu katikhai khe chiubo si i dinkhai ni-e. Professor Doctor Syed Farid niu dinbo si, paniu di dinne, "Society without scholars and thinkers is a dangerous society," di dinne. Society ga scholars habo, society ga thinkers habo, society haise very dangerous chiu pan dinne. Paling-e. Kaky ky leng ra aliu Liangmai gu scholars wajiukha, thinkers wajiukha bamdi sui. Chiudi, acheng ariak thinpiu rabo lamga si, aliu scholars wajiukha hajiu ma, thinkers wajiu hajiu ma chiujiu i lukhai. Palamra delo saira, Liangmai waksimai kengbo kikhun haise English niu dinne. Sichiu mibo tingga paliu nahmaidung kang si Liang lad simakbo keng-e. Siniu society ga scholars, thinkers haise, aliu chiang riak lam misi ha mijiu ma chiubo di i maningtao-e. Sisiniu, aliu mailad di simak daola gai pawan sa sijiu sikhe katikhe. Alad alui di, acheng ariak di aliu mangai tukhe chiubo si i dinkhai ni. Thainai Andaman Nicobar ga, Nicobar Island ga, Karen chiu kubo tribe haise, only one speaker chiu maidung kang dinne. Khangkhat ronna mine chiudi paliu gu lad din bambo si. Sina si saimi pesa haisira, paliu lad haise ha mira de chiu dinne. Acheng ariak ha mine saira, it will lose forever. Pakak khat leng habo gu makge si, it will lose forever. Cannot take it back. Haise aliu lolan silak mirabo-e. Sijeng gasuniu, aliu nahmaidung kang younger generation, haitu si aliu ladlui, aliu cheng riak haise, aliu pikhai khe chiubo si i point number 3 ga dinkhai ni. Kanam thubo point ga, kalo khangkhat khangkhat di din mine, i din kenglan lakde. Changam maran khe, changam kam maidung kang di, ariak thiu bam maidung kang di maran khe. Thainai iniu lukhai, call center ga bam maidung kang, restaurant ga bam maidung kang, showroom ga bam maidung kang, company ga bam maidung kang, factories ga bam maidung kang. Nangniu haise training kam bambo-e chiujiu i lukhai, aleng thiubora. Naliu haise training kam tad bambo-e. Mao makjiu naliu hailami, metro city lami tadlujiu sikumbo gu training hina si katilujiu, alilujiu. Naliu pumtan bambo tingga, naliu gu tasiwi bambo tingga, naliu gu ningting bambo tingga, mao makjiu aliu gu society lam wanglanlujiu, aliu gu society tu si naliu uplift thiurabo-e. Development haise naliu phung rabo-e chiubo si i lukhai. Sijeng gasuniu aliu gu pumtan kawibo si, maidi lam, maijat leng aliu spend thiukhai mi makjiu, mao makjiu, kati karabo katilujiu, aliu gu society leng haise aliu phunglan khe, aliu gu jat tu, aliu gu society tu macha khe chiubo si i dinkhai ni. Rangkang leng, changam leng aliu phui mi makjiu, aliu gu society tudi aliu macha mak daolakge chiubo si aliu makum lujiu, aliu gu society leng jeng gasuniu aliu mai hina chalung thiukhai khe chiubo si i dinkhai ni-e. Liangmai Christian Fellowship Delhi gu pastors, church gu leader mai, sigasuniu program committee mathiutu thonne. Blessed are the poor in spirit, God has faithfully revealed. Let the riches of the kingdom with their soul in Christ shall see. Blessed are the griefs that weeping, Those who tears for others cry, selfless giving, bearing sorrows, will be dancing by and by. Those who hunger and are thirsty, craving righteousness and life, won't be filled by any other, satisfied but none but Christ. Blessed are the weak and gentle, no demands, no claims to rise. In their patience, strong and mighty, confidence in faith in Christ. And to those of tender mercy, from the fountain's gentle rain, grace and kindness, sweet compassion, mercy gives and mercy gains. Blessed are the true peacemaker, with contentment for the fall. They cling to hope with sense of heaven, working in the fields of souls, working in the fields of souls. Kasan wilo, patu lukhai mai hinara. Wanglo, patu thuon sukhe, pagu lungsa phuikhaijiu masanbo ruangga susan liangbo piu. Liutu khakhaira leng pawan machang khuan bam. Baikhai rabo bam sinang-e o Arawang. Lusiu kasan wilo, patu lukhai mai hinara. Wanglo, patu tuan sukhe, pagu lungsang phuikhaijiu, naliu suang ha makma, tuan sukhe, liutu gukhai pitu, pagu lungsang phuikhaijiu, naliu suang ha makma. Thiam tara thinjiu, patu thualo, sen khailo, pan maranjiu Hosanna. Wanglo, patu tuan sukhe, pagu lungsang phuikhaijiu, naliu suang ha makma, tuan sukhe, liutu gukhai pitu, pagu lungsang phuikhaijiu, naliu suang ha makma, de thengkhaji bamralo, wangkhailo, sinjiu patu tuan sukhe, sinjiu patu tuan sukhe. Khangtiu tu thonne. Tingwang atu kungbo, Eden kam si lakge, pagu lungsa maningkhaijiu, chunwibo niu pui-e. Tingwang atu kungbo, Eden kam si lakge, pagu lungsa maningkhaijiu, chunwibo niu pui-e. Tingwang atu kungbo, Eden kam bamme, alungniu kungjiu, alungniu kungjiu, patu malung bamme, Arawang. Energy hamne ja. Chiusira energy bamran raleng exercise kamlan khe ja. Let's do one thing. Wi pasai lam kantaomdung last line gasujiu chapkhang khai sulo. And then next, next, next chiujiu chapkhang khailo. Next line, next line, next line, and then let's relax. Cha, aliu program rai tadkiura bamkhai-e sina. Last line lam kantaomdung. First line lam haosira. First line dung nen niutu block thiu niu chaplai cha, khangsiang mai cha. Sina, we'll start from the back end. Come on. Wi pasai lam kantaomai chapkhailo. Thank you. Could we please give a big round of applause for them? We'll continue clapping for them and then we'll continue standing. Next line, next line. Chiu chapkhailo. Maidin taokhai mane. Chapkhailo, chapkhailo. Yo, wi lamdi chapkhailo. Continue standing, continue standing. Sisa middle row ganiu chiu tuhoi mai hinasu chapkhai sulo. Mai hinasu chapkhailo. Matha bamkhailo. Chiuluniu poina body relax thiu khe cha. Aliu ntao nak khai mijiu, aliu kanamdung ra chiu ntao bamdi wa makge chiuniu kating maidung se kasama. Na chiula poina body relax bam maksara wangtang labi kumme. Siniu aliu mai hina chaplu kumjiu mai thiu matha mai mathang hai khe cha. Come on, let's make ourselves active. Come on. Let us give a big round of applause. Tan makge, matham tan bi khailo. Aliu haise, haikumbo pating kawibo se khatdi daolan lakge. Please be seated. Thank you, thank you. Haiga poina announcement pikhaine. Aliu katingmai gu car haise, khoyongjiu haiga park thiukhai luniu pagu chabi haise misplace thiu mine chiu-e siniu, maikumbo npui kiga ngaodaojiu chabi gari car key ngaodaobo bamsai chalungsajiu hailam ma maksara wiga reception ga khoyong submit thiukhai janlo chiujiu niutu request thiukhai-e. Paniaboga sai, haibo gu souvenir haise tingkum 25 LCFD gu journey haise haiga, wahina raomui raokhai bamme. Haiga pagu looks haise ngaowibo ronna makjiu palung ga tadi wa cham kawiwibo keng raokhai bamme. Siniu, looks tu masenbo ronna makjiu palung ga content haise nde bamlo chiujiu se raleng di khoiluna mai hina, khat khat khoi khailo, chakilam kabammai, sorry, chakilam niu kakhang maidung chiu hinara, naliutu wadi pikhaira hai chiu tadi haibo gu souvenir haisira mai hina chakilam kakhangra khat khat khoi khai kam khailo, khatdi Delhi ga family thiujiu lung kabammai, maksara, pachi pakina thiujiu lung kabammai haisira family khat gana haibo gu souvenir se khat khat khoi khailo chiujiu mai hinatu request thiukhai-e. Haiga wangluniu haibo gu souvenir haise family khat khat ga wangtang makge sai, thainai ming changi khai mibo 25th. We request you once again to grab one copy each before you leave this very place. Thank you. Chiusira tuhoira aliu khuga kathot khaibo cham haise, aliu gu Liangmai Christian Fellowship Delhi gu senior thiujiu maksai katingmai thiujiu bambo Manu John Chawang pa haisiniu wangjiu aliu mai hiniutu in words of encouragement maksai exhortation haise wang uncle niu pawan haise lukhailo. Uncle John Chawang pa haise tuhoi General Manager NEEPCO ga kamjiu bamme. Thank you, uncle, please. Silver Jubilee Day Program Committee tu thonkiu-e, atu chiu pi pawan pikhaibo jengniu. 25 years. 25 years, de thenglo, how long is it for you? Or how short is it for you? In this generation, I remember elder people used to say, "Ais, tukum kaming yura wa ta makge, kadun nabo-e," chiubo bamme. Kasiamaniu, nabam tingga ra Christmas wangtang rabo di tu khun lulakjiu bammi ting di bandi-e. And especially in today's generation, thainai ting. How far is it? How short is it? 25 years. Because they told us that haira tuhoira automation year-e chiu-e. So you get everything done within 5 minutes. You get everything done with 5 days, not 6, 7 days. Masuangga aliu Christian, aliu pao-peh Christian kam kamak tingga ra 7 days. They work all the 7 days. There is no Sunday because they did not know about any rest day. So they work all the 7 days. Sai sibo saiga Christianity aliu kagu wanglujiu Sunday banai mathak no, chiulu meng makne, mathaklo, chiu mathak bandi-e. So then it become a 6 days working. Then I heard some few weeks back, UK ga tuhoi legislate kamne chiu-e, 5 days working makna, 4 days working kamne chiu-e. Why? Because 4 days is too much. 5 days is too much. 4 days. Project ga kabam tingga 24 into 7 changam kan kimne. I bamdi-e, se Delhi ga kawang tingga 5 days a week bamdi-e. Chiujiu i Delhi ga aki mai nai, aki gu family jiu 2003 ga wang-e. 2003 ga wanglujiu, that is how we, Liangmai Baptist, Liangmai LCFD Church tu adao khai-e. And it has been a tremendous blessing to my family, to me personally also. And we try to give back something, but I know I can never give back. Kanjiulo sai, the blessing that we receive through LCFD is only through, because God gave that blessing. LCFD is just a medium. Chiubogasu, and we know we can never outgive back God. We can never give back to God. But in this period, we have seen wonderful thing. LCFD magu Silver Jubilee, Liangmai Christian Fellowship Silver Jubilee chiu-e. Chiudi no, iniu what I see, I'm sorry, I'm getting, fortunately, I'm switching between the two languages because, think, what I see is not LCFD Silver Jubilee. What I see is Silver Jubilee of Christian Liangmai youth. This is what I witnessed from 2003 to 2018 when we were with them. When I came, I miss Apao Ringsangbo. Other than I miss our Reverend David. They have just finished their tenure and move out. The rest, I could meet them, I could see them, I could work with them. Luchangbo, Wesenang, Bezalel, Joshua, Siron, Present, could meet all of them. Why I say it is the Liangmai youth, Liangmai Christian youth. When it was started, now one of our very motivating pioneer person, Pao Nampibo, Chi Nampibo, Uncle Nampibo, Kikhonbo, even Reverend David, they look old now. You call them uncle now. I look older now. You call me uncle now. But when there was partnership between the God of living and those people, when it started in 94, they were young. They were not old. Some of them were not married. Oja Taraibo is here. Even today, the shows that goes on here, even today, the people who organize it, they're young. So, I see partnership of God with the youth of the Liangmai for last 25 years. Then I see the fulfillments of Ecclesiastes 12:1. To remember their Creator in their youth. I congratulate them. I salute them. When we make us as leaders, as we grow older, you have Uncle Mani here, Kikhonbo, when he was younger and then starting this, he was not married. Now he is, and he was even an MLA now. Now you look at us and old. But when God used them, they were quite young. When I came, I was younger than today. I may not be a youth, but I was a young officer. So God used all of us, at least under LCFD. We didn't have gray hair, old people running. We were more like a consultant. And the more active members, maidungjiu haise youth mai bamdi-e. When we came to fellowship in Delhi 2003, my wife was in Jorhat, I was in Nagaland. We were posted that way. Sichiu bamdi tingga lam wangkhai-e. So she was in Jorhat, very actively involved with the youths. And even now also, she's back to Jorhat now. So even now also, you'll have All Naga Doctors, All Naga Fellowship, Zeliangrong Fellowship, all of them, they keep coming to our house for picnic, for retreat, for so many things. So she is very active even now with the youths. So it's our house is something like a youth gathering place. So when, from such places, when we were relocated to Delhi, we were thinking, "What do we do now?" And we found a perfect place in LCFD. All youth, just a replacement of the sets. So what a perfect place for us to work with the youth. And that's how it started. And they requested me to be the, they wanted me to be the president. Just after that, a secretary. Just after that, I know we are talking about NCF too much, but anyway, just to put in perspective. And NCF Delhi called me up to be one of the leaders in the NCF. And then I said, well, I just got the request from LCFD, so I think it may not do much, it may not do justice trying to balance two things, because wherever we put, yes, we would like to put wholeheartedly. That's how I back out from NCF, Naga Christian Fellowship, and continue with LCFD. Siniu, iniu ngaokhaibora, it's a wonderful witness, wonderful partnership. Hindi, Hindi, Hindi. Paliu kikhun kalung gadi tu Hindi, kajeng padi tu Hindi, church gadi tu Hindi. So, then I said, good, but I want to ask you a question. Did God make a mistake in creating an Arunachal language? Did God made a mistake in creating an Arunachal culture? Chiuma, chiuma lo. Hai, भगवान ने हम लोग को भी बनाया है. Chiujiu reply kamjiu, chiusi Hindi ladniu i din pao paobo agu Hindi di tu. Sikumjiu, so I say, if there is no mistakes in the creation of God, in the language of the Arunachali, in the culture of the Arunachalis, at least of those which are good, surely what was created was good, and we might have transformed it to a outgrowth kasabo di liu bamdi lubo-e. Siniu kawibo ra thin phiu misira wisu ma chiujiu paliutu. Church ga wanglujiu message naram la na dintanglu laktak ditu announcement ra dinsui suma. Church gu bang wanglujiu kakheng katiubo ra prayer ra naram lana kamlubo-e sira kamlu suma, so it will grow habit mirabo-e. Chiujiu i paliutu share kamkhai-e, chiujiu paliujiu as haijiu pathao-e, chiujiu wangbi ta tuhoi paliujiu paliu lana announcement kam, wakha, watha kamjiu bamme, chiuniu kaluang thiujiu puiyo tuhoira naliu naram lana pao makhao miga chiujiu ijiu hapta ta mine chiujiu i paliutu dinkhaibo bamdi sikumme. Siniu haiga masuang ga ditu youth maidungtu sharing kam tingga, hai, community habona lunglubo-e. Saola ram Liang na ram, ram Rom na ram Naga na. Hai, ram lamdi tu Liang kak kalung lung la hai lamdi Liang kak kalung. Thao makge chiubo di kadin mai di bamme chiu-e siniu. Hai sira mao bane, sira din mao-e. Tuhoi di din mao-e. Saimi saidi tu din mao-e. Si kasiamna pao, saimi saidi chiu din mao lo chiuda. Sikumjiu sharing kam di bamdi-e siniu. Saimi saidi tu, especially those people who has come after I have left, because this is something I keep repeating whenever I get an opportunity. Karingbo tingga, naliutu majang rabo se pageng hai, darkar makge chiu, chiudi palonna lungmi. Kachariubo nai, two of our pastor died a youth. Sichiubo-e. See, that is why I said, it is a witness of between the God and youth working. Now, I want to also that practical, there are certain practical living around my youth maidung, and for the future generation, siniu, let us be very systematic in our living. Let us be productive. Sise pageng bamme khat. Sise pageng bamme chiubora, there is productivity even here and when we go back home. Dekamjiulo sai, history goes through different eras, scientific era, discovery era, political era, or birth of nation era, sikumbo bamdi-e, siniu become deprived gu attitude bamme chiujiu, the competition only be it through that means sikumbo si bamme, siniu aliu ditu, daolubo-e thinra. Let us make good contribution of productivity, kaluang lam panai hai lamdi tu. Sichiu maksara, humanly speaking, aliu je left behind, maktadi tu, not availability of tools to be used now, sikumbo bamdi suma, sina. Tuhoi, Delhi ga bammina, how productive are you to yourself, to your family, to the society, to your church? It's not that it comes and you just jump into the bus and go. You just have to be very strategic which bus to take also. Likewise, sina life comes and goes. If we just join the rolling ball, sira dao lakge, sina strategic kamkhe. And then, I know we don't pay tax. In a practical sense, giving tax is also a good indication of economic status chiudi today's world ga bamme. Contribution kambo. You earn more, you pay more tax. You sikumdi bamme. Sina practical secular living ga jeng mani di tu aliu sije phui maksara dao lakge. Back home, I know there are people who collect tax and we call it extortion. But you want to build a society, you have to, you want to build a nation, you have to contribute. You have to pay tax. Sikumjiu. So, this is, I'm not going in the wrong direction, I hope. But what I'm trying to say is, kalong lam kabambo aliu mai, aliu di se, we need to concentrate. How do we go back? Maksara, how do we make a productive society? Sigase concentrate kamkhe, because this generation, this time happen to be a economically sensitive generation bita. If we leave behind our, amai kaluangga wanting something, then temptation comes in, wrong ways comes in, di bamme sina basic needs. Say, those of you who are here, I know you are earning. Sina kaluang lamse re-establish kamkhe, I America ta, UK ta, Europe ta lo se, ngao-e, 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 phuilu phuini, phuilu phuinibo bamme. Chiudi no. Correct. But that did not come up by itself. Somebody in that place made it happen. So, aliu di tu, aliu di lamse, somebody need to make it happen. Chaki tadi tu, toilet tadi tu, kareng tadi tu. Sichiu maksara, aina taliu maksara ndan lan sangmaira wanglujiu ngao-e, chiu ndi phuiralo. Siniu tuhoira mala phajiu maidi ga meng phuilo ngao-e ngao-e bana siga kalungmainiu nde chariu chariujiu, nde thakamjiu paliu sibo ky, sibo sarompui, sibo gu hospital, sibo gu cinema hall nde ndelo. Nde chariu chariujiu sacrifice jiu pocket money sacrifice kamjiu nde sacrifice kamjiu sitadi yo. Sijiu paliu siga local maidungniu taliu padlad chiubo. Sijengniu ai tadlujiu ngao-e chiu bamme chiubo. And then ngao-e chiulujiu adi gase, aram gase, ai taliu mak taksai, are we waiting for others to set it up for you, no? Siniu adi di mangai makge. Daolubui thinra, halam bam tadi tu adi aram a society se taliu khe. Siji iniu sharing kamkhaibo-e. LCFD tu wangra tingga di tu, this new groups will keep on coming. The old ones will move out. The witness of seeing of Tingwang gu thoidam ngaolubo se, how long God has been looking after us chiubo se, haiga na wanglu se BA, MA, class 10, matadi rangkang poina, fail lujiu chaki wanglan mibo se, chamai Sang sang bam tadi tu chamai azam makna saimai na wangmaibo se, that's what Tingwang niu aliutu phuikhai bambo-e chiubo-e. Iniu sichiu lukhai-e. Mara thiuniu makna wanglujiu, kasiamra service ting ra, kasiamra magistrate, kasiamra doctor, kasiamra engineer, kasiamra scientist, kasiamra teacher, kasiamra rangkang phelujiu wang malan wangjiu chaki kamlubo di bamme. That's what Tingwang niu haiga aliutu kabambo tingga phuikhai bijiu, Tingwang niu haiga kabam tingga income di pikhai bijiu, sijiu ngaolujiu malan wang mibo sichiujiu i phuikhai-e. Sai saokumna haiga wanglujiu haiganiu international level tatang mibo sidi tu Tingwang niu aliutu phuikhai bijiu aliu sichiu kam bamme chiujiu i malum-e. Siniu, once again, atu phui majum makne. Di competition kam tingga chamchangjiu atu arlungga arat makna, mai khuga ra, chiuna arat bamme si mainiu di nimsuna atu arat bara sisi, nagu limit di si bam rabo thao, nagu capability si ma, si rabo thao chiu atu arat ta sai you are putting a sunglass in the night, in the day in front of your eyes, no? Sichiubo-e, siniu matetjiu lungmuijiu lunglulo, wanglanjiu aram lamga wanglam khe, aram adi agu society taliu khe. Haichiu i dinsi mak tadi point niu dinkhai tane, din kamakbo din, thao kamakbo dinkhaibo sira, bamdi sira, amao khukhai khailo chiudi, iliutu thank you-e.